naší krásné galerie Dolní Brána. Tentokrát jsme si pro vás připravili takovou výstavu. Je to výstava dvou uměleckých sdružení ze Slovenska. Je to sdružení Artem a Děniel Jelena. Je mi nesmírnou ctí, že můžeme přivítat pana doktora Mozu, který je naším dlouholetým spolupracovníkem a v tuto chvíli si troufnu říct, že i přítelem s panem doktorem Mozou, město Prakatice a náš odbor kultury, školství a cestovního ruchu spolupracuje dlouhá léta. S panem doktorem Mozou jsme udělali neskonalé umění a v tom smyslu, že jsme měli tu čest prezentovat město Prakatice s výtvarným workshopem Salve a na přímo v nádherných prostorách galerie přímo na Bratislavském hradu, v Pálkovém paláci a připravujeme další výstavy. Jedna z těch stěžejních a velmi zajímavých bude v budově, která je chráněná UNESCO, v budově Slovenského rozhlasu přímo v Bratislavě, kde my, Prakatice, budeme hosté přímo krásné dva měsíce v letním období, kdy tato budova je opravdu velmi a hodně navštěvovaná. Dovolte mi, abych mezi námi přivítala kurátora těchto výstav, pana doktora Mozu. Cítím se tu dobře, je tu fajn a jste vzácné město so vzácnými lidmi. To už jsem povedal několikrát a budem tiež. Ale člověk by si nemal vyberat iba podle toho, kdo má jakou hodnost, kdo má kolik peněz a to, co znamená v životě. Lebo stále opakujem a stále to budem hovoriť. Život je o životě. My všetci jsme v nezávislosti a máme dušu. Máme nějaké vědomí, máme něco, co nás radí mezi živé tvory. A proč se má živý člověk obklopovat iba a výlučně materiou? Proč potřebujeme stále každý týden nové typy aut, nové typy traktorů a čo já vím? Proč jde v životě iba o to? A ne o to, že prejsť si tými krásnými kamenmi tam v té vrchovině, vysočině, zastavit a pozrieť sa pred Boha, jak je to nádherné. Jak som nádherný ja, ty, všetci. Uniká to medzi prsty a preto je výborné, že človek príde do Prakatic, zabudne na všetko a myslí iba na súd. Neboť súd na zlato. Jo? A tá soľ vás charakterizuje. Dobre sa tu cítim a všetci so mnou, ktorí prišli, najmä preto, že ja myslím, že tiež ja a my ľudia nie sme hoch a tiež, že vy tiež nie ste hoch, ste viac ako hoch. Ste živí ľudia so srdcom a to si veľmi považujem. Dve výstavy, dve také spoločenstva, ktoré som si dovolil zriadiť. Nie za tým účelom, aby sme sa každý mesiac stretávali deťa, je to bezeročka, kvarciovka a v rozličných združeniach prídu tam ľudia, potom sa najprv sa všetci rozprávajú, potom sa napijú, potom sa pohádajú, deň je v čudu a tak nie. V podstate treba niečo urobiť, lebo život je o tom, keď niečo človek robí a niečo po sebe zaniká. A ja mám veľkú radosť, najmä z toho môjho združenia, alebo nášho, prepáčte, občas tak použijem nevhodné slovo, združenia, občanského združenia Artem. Teraz sme robili výstavu v Kyjeve a ideme ďalej a ďalej, takže my sme vlastne už akési medzinárodné združenie bez nejakých zastrešení ministerstvami zahraničí a prezidentmi. Jednoducho to nepotrebuješ. Potrebuješ naozaj byť s ľuďmi, vedieť s nimi rovnako dýchať, rozprávať sa aj sa pohádať, ale byť, a to byť, to tak sa stratilo, že hľadám každého, kto mi to povie a u koho to cítim. Občianske združenie Artem prezentuje tu, podľa môjho názoru, veľmi pestrú kolekciu. My tu máme fakt vzácnych, zácných umelcov, podľa môjho názoru. Občianske združenie Artem usiluje o tú pestrosť a o tú normálnosť. Dámy a pánové, dovolte mi, abych panu doktorovi, kurátorovi této výstavy poděkovala. Abych poděkovala Evičce Zemlbauerové, která je opravdu jeho pravou rukou. A abych za nás, za všechny, prozradila a poděkovala a popřála panu doktorovi k jeho narozeninám a Katarínce také k narozeninám, protože
Kam si přijeli oslavit svoje narozeniny? K nám do prefektu. A to je krásné. Abych za nás, za všechny, předala pětičku právě panu doktorovi Mazurovi.